Hello khapangni tahok tai bu khuksong tini norokno ani YouTube channel hani hai malam sogo tamni kaka tini hani hai sung norokno elambang ni kok tikhe sung kringlai mani bising tikhe silainai sung saimalainai hani bagai khapangni tahok tai bu khuksong tini norok ani YouTube channel no sajagai tong khangke norok ani video no support khladi ani channel no ke friends ni ang aso kok kabang kok kolok sayawai tini busimani bakhak sung epis ni pas ni 28 spot no sung porilayana kanorok businai khapang thakte buksong orok hik song hik song sai song ni kok ke khapang thakte buksong ang 28 spot no poriwana ke norok khanai tongdi norok porimani no khanawi chaja khangke ba norok subscribe khardi omotui khe sak no hamjakma haino sai hinjaknai rok hik no hamjak thai klayo hik no hamjaknai borok bo sak no hamjago hingke khapangni takhok tai bukuksong tini naidi ang norok no oro saono sung sak no hamjakma hai tai sai hinjaknai rok hik no hamjak thai klayo sung hik no sung markhano hamjak thai angnani nango tan ka sung chini sak no sung naji busuk sorte ke sung chini sak no sung ribai sudbai tai kwang sini gori bai chosma bai khlai sung senten rok ritri sung sak no asaka sung sini sak no kaham tai mostan haike sung mato abai ke rina ka hera ta hokte buksong ke norok sak no hamjak ma hai norok hik no bo hamjak thai klayo nadi sung ek number sung sini khawo sung kaitono ma tonai ar 2 number sung hik no sini khawo ma tonai sini hik no karoi tai oino bwrui bwsano chini khao jaga thaikrui tani bagui hingkangke sung sakma hamjakma hai chini bihingno bo sung hamjak thai klayo hani bagui hikno hamjaknai borok bo sakma hamjago nijini hikno hamjaknai borok bo hingkai nijini sakno bo hamjago tani bagui hingkangke nijini hik sara nung sabo bai nukhon gisti khanai nijini hik sara bai nung tai sabo bai kaham ko tongnai nono kaito rokha nung obobaino kaham ko tongla sidi obobaino nukhon gisti khadi obobaino nung bwsa bwtui manui nini poribar naithok ka tongla sidi ni nono kaitor naithok khlainai nono hik masa rokha hik kaisa rokha haipano se nung nini hik no nung hamjagai manya hingkangke abo bahikeng nai hani bagui nung hik tongtito se nung oino borok no khao jagarei tongo hingkangkai nini poribar nini nukhong abo tai jibon phono khaksangai manglak khapangni takte buksong norok ok no koboi wngjagai tongkha norok ani channel no nainani bagui norok dakti norok subscribe khairjadi hingkai khapangni takte buksong naini sung hik no hamjaknai rok kaisa ang bihik bwsani kok no orono norok nang sasing naji kaisa family bo aske bo hik no hamjago bihik bo office o thangka hingke bihik no tunai rwiyo salsa hingkangke bo bihik no saka ang no tai tunai rwi mani liya hingke bihik wan suka o jara o bihik ni kato mokol nukjaya bihik bo wan suka tamo ano nung tusu tuni hangka tang tai tam khlaisinai ang kosto khapano ma thangnai ta hnai bwsai no saka kento bwsai hingkangke bihik no hamjakmani bagui aro kisa nakharai thungui tongkha hingka hani bagui bihik bo thangka office o thangka tai tam khlainasa bwsasi sairka nonang tini tunai mani ya tai tunai mani ya hnai nai sakangkam
bihik bo haike no thangjaka mokol nugya khlai no hingke thangkha lama asuk gari kwbangma aje bihik no sabo par khlairo boto nugya bole bo saimaya kahani bagui bo bini office ni borok no sengka nono ang to asuk lama gari kwbangma ang bahki parangui phaikha kintu ang lama parangna naifuru kano ano borok masa romi par khlaio kabo sabo hingke ani bwsai to ano tai logi rwliya hinui sawo phiaba ang lama sorok parangna phuruke ano office kwrwngya sakjora ano logirui tongphai hinui kano afuru kano bini office ni saka nini logi khoroksa borok tongo bo nono chubai par khlai tongo hinui saka kano bihik bo afruka poito khlaike obo ani bwsai no bo ano asuk hamjakmani bo ano khibiya bo ano logi no rui tongo hinui bo bini bihik asuk bo bini saina hamjagoi bo asuk poito chakha hingke khapangni tahaktai bukhukchang jeng bihik khumjangnai rok bo bwsaino asuk hamjakna nangnai bwsai hamjangnai bo bihikno asuk chubana nangnai hingke khapangni tahaktai bukhukchang asukno kok kolok saliya norok jajagoi tongkhe support khlai di asukno hambai।